3-7 ҫулхи ачасемшӗн паракан укҫана Чӑваш Енре 38 000 ытла ҫемье тивӗҫет. Ҫак кил-йышсенче 50 пине яхӑн пепке ҫитӗнет. Халӗ патшалӑх пулӑшӑвне илмелли йӗркене ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Республикӑри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пособисем малашне адреслӑ пулаҫҫӗ. Хальччен ҫемьесем пӗрешкел виҫепе тӳлев илнӗ. Кашни ачашӑн пурӑнма кирлӗ виҫен 50 проценчӗ таран. Ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен ҫав тӳлеве илсен те ҫемьери ҫын пуҫне тивекен тупӑш пурӑнма кирлӗ виҫепе танлашаймасан укҫа виҫине пысӑклатӗҫ. Тупӑш миҫе ҫын ҫине пайланнине палӑртнӑ чухне 23 ҫулчченхи студентсене те ҫак шута кӗртӗҫ. Ҫемьен хваттер, гараж, автомобиль шутне, ҫӗр лаптӑкне кӑтартмалла пулӗ. Сӑмах май, хулари нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансен пӗр ҫын пуҫне 18 тӑваткал метртан, ялта пурӑнакансен 24 тӑваткал метртан ытлашши тухмалла мар. Ҫавӑн пекех ытти пурлӑх пуррине шута илӗҫ. Нуль тупӑш ӑнлав вӑя кӗрет. Ашшӗ-амӑшӗ тупӑш илеҫҫӗ пулсан кӑна ачисемшӗн тӳлев илме пултарӗҫ. Ниҫта та ӗҫлемеҫҫӗ пулсан тӳрре кӑлармалли сӑлтава уҫӑмлатакан документсем кӑтартмалла. Ҫак пособие пач илменнисен е унӑн виҫине ҫӗнӗлле шутласа ыйтас шухӑшлисен патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталпа электронлӑ усӑ курмалла. Социаллӑ хӳтлӗх пайне е нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсене ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.